Börsisupp. Tere! Kuulad Õhtulehe podcasti Börsisupp. Täna jätkame teemat, palgaläbirääkimiste teemat koos koolitaja ja palganõustaja Irene Annusega. Mina olen saatejuht Helen Serka-Sanchez. Tere taas, Irene! Tere, Helen! No, eelmine kord rääkisime sellest, et kuidas ennast palgaläbirääkimisteks ette valmistada, et vaadata üle ja kaardistada oma siis väärtused ja need tugevused, mida siis, kuidas me oleme kas karjääri jooksul arenenud, mida me saaksime pakkuda tööandjale. Ja nüüd ongi, kui hetk on käes, et meil on vaja sinna ukse peale koputada ja hakatagi nende läbirääkimistega pihta, siis kuidas neid oma tugevusi välja tuua, mis võiksid need olla need argumendid, mis ülemust siis huvitaksid või mis paneks teda võib-olla mõtlema palgatõusu peale? Mm-hmm. Et see, kui see aeg on käes, et ülemusega siis kohtumine kokku lepitud ja lähed sealt uksest sisse, et kõige olulisem on, et meil on tehtud ettevalmistus selleks palgaläbirääkimiseks. Ma olen alati soovitanud üles kirjutada enda punktid, millest sa tahad rääkida, kas siis märkmikusse või telefoni, et kellel kuidas mugavam on, või arvutisse, et niimoodi, jah, et võib küll tunduda, et mul on ju kõik meeles, millest ma räägin ja ma tean, millest ma tahan rääkida, lähed kaks kätt taskus, aga tegelikult, et miks on ettevalmistus väga oluline, on sellepärast, et mitte keegi ei tea ette, millises suunas see vestlus tegelikult läheb ja kuidas see kulgeb. Et me teame küll, millest me tahame rääkida, aga me ei tea, millest juht hakkab rääkima ja kuhu tema suundub, eks ole. Meil läheb mõte kohe mujale, et hakkame vastama küsimustele ja siis saab lõpuks aeg otsa. Ja kodus olles siis mõtled, et oi, pagan on ju, et see ei täitsa rääkimata on ju enda minu väärtuse puhul oluline asi, millest ma tahtsin kindlasti rääkida, et võib-olla üks olulisemaid teemasid. Et sellepärast ma isiklikult alati, ma ei lähe ühelegi vestlusele ette valmistamata, mina olen siuke inimene, kellele meeldib üles kirjutada, enda mõtteid, enda ettevalmistusi, mul on alati märkmik, nii et mina olen kirjutanud üles punktid, millest ma tahan kindlasti rääkida ja võib-olla mõned argumendid, et meelest ära ei läheks ja kui ülemuse kabinetti minna, eks ole, maha istuda, et siis saabki oma märkmiku lahti võtta või telefoni ja öelda, et siin on minu vestlus, ettevalmistus tänaseks vestluseks, et ma vahepeal teen märkmeid ja vaatan ka, et mis mul punktid siin on, eks ole, ettevalmistatud. Et siis see võtab kohe maha selle hirmu, mida mõnikord on mulle välja toodud, et kuidas ma võtan mingisuguse paperi välja või märkmiku, et hakkan näpuga järga ajama, et ülemus mõtleb, et ma spikerdan siin midagi, et aga no et ma olen pikalt kirjutanud enda raamatus lahti ka eelarvamustest, mis on väga inimlik ja toonud näiteid, et mida eelarvamused võivad kõik kihva keerata, kui me nende küüsi langeme, aga just selle pärast, et ei tekiks juhil eelarvamust või mingisugustki mõtet, et sa spikerdad või mis kõrvalise tegevusega sa seal tegeled, scrollid enda telefonis, tal ei saa neid mõtteid tekkida, kui me ise ütleme, et see on, siin on meie ettevalmistus tänaseks vestluseks. Kui täpselt peaks olema valmis mõeldud see palgasumma, mida soovitakse? Et kas see on niimoodi, et no ma tahaks seal vahemikus võiks see olla või no ma ei tea, mis teie ise arvate või et kuidas, kui konkreetselt, kas see peaks olema mingi konkreetne summa või kuidas? Konkreetne number, jah, ikkagist, et see ongi osa meie ettevalmistusest, et läbi mõelda, kui palju sa siis soovid, kui palju see palgatõus võiks olla, mis oleks sinu vääriline ja päriselt aitab sind. Et sellisest vahemikust ma ei ole soovitanud ka rääkida, sellepärast, et see on jällegi siuke väga laiali valguv, et kus võib endale jalga tulistada väga kergesti ja siis meile makstaksegi see madalam ots
eks ole, mis me oleme ise välja toonud, et siis tekib küsimus ka, et aga miks sa siis tõid selle vahemiku välja, eks ole, et järelikult sa oled selle madalama otsaga ka nõus ja alustame sellest ja vaatame, mis elu toob on ja kas siis elu toob seda, et sa ei tea kunagi, millal järgmine võimalus on jälle palgast rääkida, nii et ei, ma ei soovita välja tuua palgavahemiku, vaid ma soovitan enda jaoks rahulikult ettevalmistuse raames kodus mõelda ja läbi kalkuleerida, mis see palgatõus sinu jaoks on, sellepärast, et päris palju on küsitud ka niimoodi, et lihtsalt ma olen väärt suuremat palka. See on nii abstraktne, et mis see sinu jaoks suurem on, 150 eurot või 250 eurot, et need on ju täiesti erinevad summad. Eks, et ma soovitan jah, selle numbri valmis mõelda ja esitada pigem brutos, et tööandjal kõik palgad arvestatakse brutos ja on lihtsam kohe tööandja jaoks, sest et töötu kindlustusmaksud ja kõik, mis tööandja meie eest maksab. Aga jah, et kui see number on valmis mõeldud ja enda jaoks kirja pandud, et see võiks olla ka pisut suurem, et saaks ka alla kaubelda ja töötaja jääks ikkagi võitu. Aga mitte midagi ebarealistlikku. Eks ma olen kunagi rääkisin ka värbamiskonverentsil esinejana natuke sellest, et enda väärtuse teadmine ja selle ülehindamine ei ole sünonüümid. Et see peab olema ka ikkagist realistlik. Et väga keeruline on välja rääkida isegi enda tugevustele toetudes üle 30% palgatõusu või midagi sellest, et see, et nii suurte sammudega ei saa seda tavaliselt ettevõtetes teha. Kui hea mõte on mainida näiteks, kui on käidud konkurendi juures töövestlusel, et seal pakuti sellist palka, et kas see võib olla selline punane lipp, et oi, et inimene on juba lahkumas, kas teda üldse ongi mõtet enam kinni hoida või kuidagi meelitada? Mina ei soovitaks seda öelda, sellepärast, et see on jällegi väga abstraktne, et me võime käia küll tööintervjuudel ja kuulata maad, mis palka mujal pakutakse, aga võib-olla me, selles suhtes, et ikkagi teemalt vaatajana me ei ole päriselt selles organisatsioonis töötanud, me ei tea 100%, et mida see nagu hõlmab tegelikult, missugune meeskond meid ees ootab, missugused need tööülesanned päriselt on reaalses elus, missugune on motivatsioonipakett, mida pakutakse töötajatele, et seal on päris palju asju seotud, et üks asi võib olla suurem palganumber, aga teine asi on see, et võib olla praeguses töökohas on meil lühendatud reeded ja tervisekindlustus, mis katab eks ju suuremad arved ja toimingud ja ma ei tea, hambaravi ja mis iganes asjad, et need on, nagu me juba eelmine kord rääkisime ka, et tööand ja motivatsioonipaketid on väga erinevad ja nendele pannakse, tööandjad panavad väga palju rõhku viimasel ajal, et pakkuda just sellist oma töötaja motivatsioonipaketti, mis päriselt motiveerib ja mis on päriselt vajalik. Et need võivad olla väga erinevad, et näiteks võib-olla jah, teise tööandja juures on natuke suurem palk, aga praeguse tööandjaga sul kaetakse näiteks tööle sõitmise kulud, et kütus on ju väga kallis, et näiteks sõidab tööle buss, mis teeb mõned peatused, eks ole. Et ühesõnaga ma ei soovita öelda, et alati ikkagist, kui lähete palka juurde küsima enda juhi juurde, siis ei ole hea toon rääkida sellest, mida pakutakse mujal, vaid ainult rääkida enda isiklikust väärtusest, mida sina töötajana siin pakud ja mille eest sa palka juurde küsid. Mis on veel mingisugused argumendid, näited, millega ei tasuks minna palka juurde küsima? No üks oluline näide, mis meid kõiki praegu puudutab ju väga lähedalt on inflatsioon, et seda, aga
võib tunduda mõnele inimesele kummalisena, aga tegelikult see on väga tavapärane argument, mida tuuakse välja, kui minnakse palka juurde küsima, et ka kui ma ise juhina töötasin, ka minu käest tuldis üks argumentik küsima, et inflatsioon, kuigi siis ei olnud veel nii suurt inflatsiooni, kui see on praeguseks, aga ikkagi toodi seda välja, et inflatsioon ja nüüd selle võrra peaks minu palka tõusma. Et sellest ma olen kirjutanud enda raamatus ka, et inflatsioon ei ole midagi niisugust, mis oleks meie kontrollida, et see juhtub, see tuleb, me ei saa seda kuidagi enda poolt mõjutada. Ainus, mida me saame mõjutada, on see, mida me ise väärtusena pakume, mida me ise teeme ja mida me ise ütleme. Et see inflatsiooni välja toomine on jälle selline, nagu just kui veeretaksime vastutuse millegi õlgadele, mis on täiesti nähtamatu. Ot inflatsioon ja minu palk peab tõusma, aga miks sa ise ei soovi rääkida sellest, mida sina, kuidas sina väärtust pakud ja välja tuu enda juhile, mida sa teed hästi ja kuidas sa oled arenenud ja mille eest sa tegelikult palka juurde küsid? Kui tihti oleks viisakas või sobiks palga läbirääkimisi ette võtta, et kas siin on mingisugune ajaline intervall või et kui mõeldagi, et need väärtused kas nad saavad aastaga muutuda, mida töötaja pakub või kuidas ajaliselt kuidagi mõelda, et see jällegi samas need palga läbirääkimised liiga kaugale mitte lükata. Mm-hmm. Ja no päris paljudes ettevõtetes on juba rakendatud selline praktika, et see ongi normaalsus, et kord aastas vaadatakse palgad üle. Mis ei tähenda seda, et kord aastas kõigil töötajatel ka palku tõstetakse, aga vaadatakse palgad üle ja see tähendab seda, et kord aastas toimub juhiga vestlus, et näiteks vaadatakse, kuidas aasta eesmärgid on ellu viidud töötaja poolt ja mis on üldse selle aastaga toimunud, võibolla on meeletu areng toimunud, eks ole, et endast junior spetsialistist oled saanud vanem spetsialistiks just sellepärast, et sul on endal olnud nii suur huvi ja juba võibolla vead mingisuguseid töötubasid ise eest, eks ole, et see on väga suur areng võrreldes sellega, et sa täidad oma tööülesanded ära. Et inimesed on väga erinevad ja mõned neist on väga ambitsioonikad ja väga armastavad enda rolli muudkui arenevad ja tahavad ise küsivad koolitusi ja tahavad paremaks saada ja on juba kellelegi mentoriks. Et aasta jooksul võib toimuda täiesti üle mõistuse suur areng, mida ma olen ise juhina näinud ja tunnustanud muidugi. Aga palga läbirääkimiste koha pealt võib-olla kui on ettevõttes selline praktika, et korda aastas vaadatakse palgad üle, et sinu lisandunud vastutus ja kasvanud kompetents ja siis selle põhjal näiteks toodki välja, et ma arvan, et see on väärt suuremat palka ja juht vaatab, et tõesti meil on selleks eelarve olemas ja seda saab tõsta. Ja mõnel töötajal võibolla ei tõsteta üldse, sellepärast, et ei ole mingit vastutust juurde võetud, ei ole toimunud mingit suuremat arengut, eks ole, et juhid ise otsustavad seda. Aga siis saab rääkida sellest, et mida saaks teha, mis on võimalused, et näiteks selle töötaja palk tõuseks, et järgmisel aastal siis sellest rääkida. Kui nüüd sellist praktikat ettevõttes ei ole, et kord aastas räägitakse ja vaadatakse need palgad ja vastutus üle, siis ma soovitan enda huvides võibolla, et sellist ebamugavust võibolla mitte tekitada endale ja iga aasta käia ülemusega rääkimaseks oli jälle enda väärtusest ja küsida palka juurde, et lihtsalt küsidagi natuke rohkem, et siis oleks kindel, et paar aastat on hästi sellega. Mida teha siis, kui need
see, need palga läbirääkimised nii-öelda liiva jooksevad, et tõesti öeldakse, et ühel või teisel põhjusel see ei ole kahjuks võimalik, et kas siis nagu loobuda üldse läbirääkimistest või mis siis veel oleks, mille üle veel oleks võimalik läbirääkida või kuidagi endale paremaid tingimusi soovida? Sellest ma olen ka rääkinud mõnel pool, et neid ei vastuseid enda juhtidelt on ka väga erinevaid, et selleks ei pea olema hea psühholoog või super kehakeele lugeja, et sellest kõigest aru saada, sellepärast, et kui me juba läbi rääkimisel enda juhiga, kui me oleme selles vestluses ja jälgime inimese kõige tavapärasemat käitumist ja kehakeelt, et kui see juhi olek või siuke vastu peegeldamine on juba algusest peale selline tõrjuv ja pigem negatiivne, et vangutab sinu argumentide peale pead ja ütleb, et oi, et seda küll ei saa ja pole nagu mingit võimalustki, et siis tõenäoliselt ei olegi algusest peale ta juba soovinud seda palka juurde anda, et siin ma soovitan kindlasti mitte hakata vaidlema, et kui tõesti meie oleme omalt poolt teinud kõik endast oleneva, et rääkida enda väärtuspakkumisest, enda arengust ja saavutusetest ja sellest, kuidas meie enda rollis sellele ettevõttele kasu oleme toonud ja loonud ja loome ka edaspidi ja soovime selle eest enda väärilist palka küsida, et kui sellega ei olda nõus, siis nii on ja see vastus võibki tulla selline. Et endal jääb siuke halb tunne sisse, et saad aru, et ikkagist mind siin töötajana ei väärtustata, et see on kurb, et see tekitab nördimust ja nii on, aga siis minu soovitus on ikkagist panna kogu see eeltöö, mis me oleme ära teinud, kaardistanud üles enda tugevused, enda arengu, enda saavutused. Täpselt seda lähebki vaja, kui me paneme siis teise käigu, ehk siis asume uut tööd otsima. Et selle eelduseks on ka korda tehtud CV, motivatsioonikiri, CV, kus kajastuvad lisaks sellele, et 3 aastat olen töötanud selles ettevõttes, 4 aastat teises, et seal enda selle ettevõtte enda rolli juures ka paar suuremat saavutust, mis sa oled enda rollis saavutanud. Et oleks nagu hoopis teissugune arusaam sinu kui inimese ja enda rolli esindaja professionaali võimekusest, mida sa oled võimeline tegema näiteks selle ajaga. Et siis, kui tuleb selline eitav vastus ja oled aru saanud sellest, mida sa kahtlustasid, et mind vist siin ikka ei väärtustata ja saadki kinnitust, jah, nii on, et minu väärtuspakkumisele ei vastatud ja ei antud mingit lootust, siis saab panna selle teise käigu sisse ja liikuda enda väärtusi esitlema sinna, kus neid tõesti oodatakse ja tahetakse ka väärilist palka pakkuda. Aga teine ei vastus on selline, kus sa nagu tõesti oled kõik ettevalmistanud ja räägid enda juhiga ja ta vaatab sulle siiralt silma, noogutab, ütleb, et tead, ma olen absoluutselt kõigega nõus, mis sa räägid. Ma näen sinus väärtust, ma tean, kui palju sa oled panustanud, aga kahjuks meie ettevõttel ei ole see viimane aasta üldse majanduslikult hästi läinud, me oleme siin pigem raha kaotanud ja ma isegi kui ma väga tahan, ma ei saa sul praegu palka tõsta, mul on nii kahju sellest ja sa tõesti näed ja kuulad inimest enda juhti, ta on siiras, ta väärtustab sind, aga ta ei saa sellest rahakotist sulle palka juurde anda ja tal on sellest väga kahju. Et siis see on selline ei vastus, mis on pigem positiivne, sest et sa oled teada saanud, et sa oled väärtuslik tööandja jaoks, sind hinnatakse. Aga praegu on selline raske olukord, et siis saab, kui tõesti ise ka oled enda rollis rahul tegelikult ja tööandja, aga enda juhiga rahul ja sul on tore tiim, et siis saab välja pakkuda juhile, et tead, aga ma teen enda poolt kõik, et sellest raskest seisust välja rabeleda, et aitan sellele kaasa
ja kas on võimalik, et me saaksime aasta pärast sellest rääkida uuesti. Ja samas sa küsisid Helen ka, et mida teha siis, kui ikkagist ei saa palka juurde, et selle eelmise näite puhul, et kus sul on nagu juures juke tõrjuva hoiakuga ülemus ja ta pigem ei taha midagi kuulda, et tema puhul ma võib-olla ei soovitaks tuua välja alternatiive, et kui sa palka juurde ei saa, et mida siis küsida. Aga sellise juhtumi puhul, kus on tegelikult sul vastas mõistav ja toetav juht või ülemus, aga ei saa palka juurde anda, et siis võib-olla temaga annaks rääkida alternatiividest, et mida saab ka juba eelnevalt ise ette valmistada, et näiteks kui tuleb välja, et ma palka juurde ei saa, mis mind tegelikult päriselt aitaks, mis oleks mittemateriaalne hüve, et näiteks kas lühendatud tööpäev reedel või kodukontori võimalus, et elad näiteks kaugemal ja sul on keeruline linnas tööl käia või mingisugused on väiksed lapsed, eks ole, on parem nendega ise kodus olla ja sa saad oma tööpäeva organiseerida tegelikult niimoodi ära, et ka töö saab tehtud, eks ole, sellest oleks suur abi sulle, kui sa saaksid kodukontoris töötada, et paljud ettevõtted on jäänud selle kodukontori juurde ja usaldanud enda inimesi sellepärast, et töö saab tehtud ja võib-olla mõndadel töötajatel isegi vaata, et produktiivsus kasvab, kui neile antakse vabadust ja autonoomiat. Aga päris paljud on kutsunud töötajad ka tagasi peale COVIDit ja pandeemiat, et nii öelda toonud inimesed tagasi kontorisse, et ma ei kujuta, et eks neil on omad argumendid, aga selles suhtes, et noh, tõesti, kui ei ole sellist võimalust kodukontoris töötada, sellest oleks inimesele kasu, et siis tasuks nagu seda paluda alternatiivina või siis mugavamat tooli või tõstetavat lauda, kus sa saad eks ju selga sirutada ja või kiiremat arvutit, et kõiki selliseid asju saab alternatiivina küsida ka, kui ei ole võimalik palka juurde anda antud olukorras. Ehk siis lisaks sellele palgale tasuks ka muud asjad läbi mõelda, et mis aitaks paremini tööd teha ja rõõmsamalt tööd teha? Kindlasti, et neid on. Et tõesti mõnest alternatiivist võiks olla palju rohkem kasu, kui me arvata oskame. Et kõik ei ole alati rahalises mõttes kasulik. Sa oled ka maininud, et isegi kui ollakse praeguse tööga rahul, et alati võiks ikkagi olla valmis ka CV ja motivatsioonikiri. Et no nende, olgem ausad, päris palju aega võtab sellise korraliku CV koostamine ja no seega on aru saadav, et miks võib-olla alati ei ole see olemas. Aga miks siis võiks olla? Mm-hmm. Et esiteks selle pärast, et noh, näiteks kui lisaks CV-le motivatsioonikirjale on meil olemas ka LinkedInis konto, mis on ju professionaalne portaal töö otsimiseks ja tööpakkumiseks, et selline hea, hästi koostatud profiil, kus on ka sinu profiilipilt ja taustapilt ja mingisugune siuke hüüdlause ja sinu roll ja mis on ka suuremad saavutused, mis sa oled teinud ja endast võib-olla natuke, et see on täiesti tavapärane, et LinkedInis jooksvalt tehakse ka pakkumise, isegi kui sa ei otsi tööd, et siuke äge inimene, eks ole, äkki tahad meile tulla, et sinu profiil köitis meid, et selles suhtes, et noh, tõesti kunagi ei tea, kust tuleb selline huvitav võimalus või selline äge pakkumine, mida sa ei oleks osanud isegi otsida ise, et siis on hea, kui on CV ja motivatsioonikiri kohe saata. Ja teine asi on see, et jällegi, kui oleme pidanud tulutult palgaläbirääkimisi enda juhiga ja me ei ole saanud soovitud palka,
Me ei ole saanud alternatiivvariantidele isegi jah-sõna ja on tõesti selline olukord, et sellise palga eest ei, me ei saa enam töötada, me ei tule enam majanduslikult välja, et siis ongi ju tarvis lülitada sisse teine käik ja kandideerida teistesse ettevõtetesse, otsida uut töökohta. Ja kui me oleme, nagu sa ise ennem ütlesid, et korraliku CV ja motivatsioonikirja koostamine võtab aega, võtabki ja see aeg tulebki võtta, et need koostada võimalikult hästi, sest kui, need on, kui see aeg on võetud ja kui need asjad on koostatud, siis ma ütlen alati, et nad töötavad meie eest ise, et enam ei pea sellepärast muretsema ja kui me oleme uute väljakutsete jaoks avatud, otsime uut töökohta, kus saada siis enda väärilist töötasu, mida praeguse tööandja juures ei olnud võimalik meile pakkuda, et siis on ainus, mis me peame tegema, lihtsalt hoidma silmad ja kõrvad lahti vaatama tööpakkumisi, et kui tuleb huvipakkuv tööpakkumine, et siis on lihtsalt kahe klikiga oma CV ja motivatsioonikiri kaasa panna, see on hästi lihtne, see ei võta enam aega ja miks on veel hea, kui need on olemas, on ju see lihtne põhjus, et vahel avastame huvitava tööpakkumise, siis vaatame, et oi, et juba homme on tähtaeg, eks ole, et ma pean siin hakkama alles CV-d koostama ja mul pole mingit motivatsioonikirja ollagi, et lihtsalt see huvitav konkurs lõpeb ära juba. Et selle pärast on hea alati need hoida valmis, värskendada, midagi juurde lisada, mis on lisandunud ja et oleks alati olemas tagataskus, kui on vaja saata või kui tehakse ise meile pakkumine, huvitav pakkumine, et kiiresti kandideerida. Et see on võib-olla ka sellise minu, mis ma mõtlen, et selle palgateadlikkuse juurde käib, et olla kursis, mis tööelus toimub, mis üldse, missugused erinevad karjääri väljavaated on ja ka oma selline väärtustel silma peal hoidmine, et see paratamatult selline CV ja motivatsioonikirja koostamine nõuab sellist kursis olekut nii enda kui ütleme muu tööeluga. Absoluutselt. Aga no selles mõttes, kui me räägime praegu palgast, aga ikkagi selline rahulolu tööga, et see ei, asi ei ole alati ainult palgas. Täpselt. Et kuidas ikkagi aru saada, et kust see rahulolematus tuleb või milles on siis asi? Sellest ma olen kirjutanud ka enda raamatus just, et kuidas teha see eneseanalüüs, et kas asi on palgas või milleski muus. Kas tasub jääda sinna, kus sa täna oled või tasub edasi liikuda. Et vahel inimesed ka, et eriti kui oled aastaid juba töötanud ja sul on päris suur töökoormus, sa no, lihtsalt automaatselt lähed ja teed seda, et kogu aeg on kiire, no, sa teadvustad, et palk on väike, aga no, pole aega ka tegeleda ja no, ikkagist käid ja teed. Sellepärast, et see on juba sisse harjunud ja sul ei ole olnud aega, et isegi analüüsida, et mis sul siis tegelikult vaja oleks või mis sind aitaks täna, et kas on see suurem palk või midagi muud või paremad töötingimused. Need on erinevad asjad ja mõnikord ma olen kuulnud ka inimesi rääkimas, et noh, kui keegi kurdab enda väikse palga üle, et siis öeldakse, et võt, no võt, kui mu palk oleks 5000, võt, küll ma teeks mida iganes, et küll ma siis teeks on ju, et küll ma siis oleks õnnelik, eks? Aga tegelikult ma olen ise olnud sellises olukorras, kus tegelikult ma töötasin päris sellises negatiivses või noh, mürgises töökollektiivis, mis ei olnud üldsegi motiveeriv ja sain ka enda juhi käest palgatõusu, mida ma küsisin ja põhjendasin. Ja tõesti korraks olin õnnelik enda saavutatu üle, et võt, kus juures aasta tagasi ma küsisin, siis ma ei saanud, siis ma mõtlesin välja uue strateegia, okei, mida, siis, mis ma peaksin teistmoodi tegema ja siis ma sain palgatõusu, aga see töökollektiiv oli selline suhteliselt ebameeldiv ja paljud töötajad lahkusid, siis ma sain aru, lõpuks, ega ma väga kaua ei saanudki seda suuremat palka nautida, võib-olla pool aastat, kui ma sain aru,
mind teeb õnnelikuks see, kui ma lahkun siit. Et see välja kaubeldud palk, et see selleks, aga ma lahkuksin praegu hea meelega rahulikumasse keskkonda, isegi kus oleks väiksem töötasu. Ja seda ma tegin enda heaolu huvides. Ma olin isegi valmis väiksema palgaga töötama, aga mulle tehti hea tööpakkumine, kus ma sain palgavõidu. Kuigi eelnevas elus, kui nüüd veel aastaid tagasi kerida, et siis ma olen ka läbi teinud sellise olukorra, kus ma vahetasin raha rahu vastu. Et lahkusin töökohast, kus oli hea palk, palju väiksema palga peale, kus oli rahu. Ja toetav sisekliima. Et need asjad on väga olulised. Et tegelikult ma ei kujuta ette, et ilma emotsioonid, et inimest on olemas, kes suudab käia tööl, kus on hea palk, aga tööd on nii palju, et seda ei jõua ära teha või väga selline autoritaarne suhtumine või juht, kes ainult käseb ja kontrollib ja võib-olla kehv sisekliima ja keegi ei tegele sellega, et siuke Ma tõesti julgen väita, et hea palk siin ei aita. Et lõpuks sa lähed koju, oled täiesti väsinud, õnnetu, kurb ja järgmisel hommikul kurb sellepärast, et sa pead jälle sinna minema. Kas see siis võikski tegelikult olla üldse kõige esimene asi, millele mõelda, et kui sinna palga läbirääkimistele minna, et kas see palk mind, see suurem palk, teeks mind tegelikult õnnelikuks? Just. Et seda tulebki mõelda. Et ma kirjutasin enda raamatus ka, et see lihtne analüüs lihtsalt läbi mõelda, et kui sul on, et noh, mis on need juhud siis, millal tuleks palka juurde küsida ja mis on siis sinu puhul need stsenaariumid, kus palga küsimine sind ei aita ja sa peaksid hoopis pigem panustama sellele, et leida uus töökoht, kus sind väärtustatakse ja kus sa saad ka enda väärtusele vastava töötasu, et kus kõik see muu töökeskkond on kooskõlas ja toetav ja motiveeriv. Et sellest tuleks alustada, jah. Et nagu ma eelnevalt mainisin ka, et see ei jääks lihtsalt abstraktseks jutuks, et on ka sobivalt kohe näite, et kui sulle meeldib esiteks enda töö, enda roll, sulle sobib see ettevõte ja tema poolt saadud töötajate toetused, kui sul on hea tiim ja toetav juht ja kõik see on hästi, et ainult palk on ajale jalgu jäänud, siis mine palka juurde küsima ja vaata, kuidas see läheb. Aga kui need muud tegurid ikkagi, noh, mida tasub enda puhul läbi mõelda, et mis on üldse minu tehtava tööväärtus, kas mulle meeldib see, kas see annab mulle midagi, kas on tegelikult midagi sellist, mis on ebameeldivat, eks ole, kas on kuskil midagi, mida mulle meeldiks rohkem teha, mida ma oskan paremini teha, et kas see töö teeb mind õnnelikuks. On mul toetavad kolleegid, on mul tore töö juures, kas saab mul seal nalja või kõik on siuksed tõsised ja töö on raske, eks ole, on mul hea juht, on mul arengu võimalusi tegelikult seal, et päris palju asju, mida tasuks läbi mõelda ja minu mõelest kõige parem selline, noh, kõige õigem on see sisetunne, mida sa tunned ikkagi esmaspäeva hommikul, kuidas sa lähed sinna tööle, et kas sa tahad minna, et tegelikult kui meil on tööl tore ja saab nalja ja töö saab tehtud ja on toetav juht ja kuidagi selline kogu toetav sisekliima ja õhkkond, et siis me ju tahame minna, aga kui palk on väike ja töö on raske ja keegi ei mõista ja ei toeta ja mingit tunnustust ka ei saa, et siis mis peaks olema see motivaator, mis motiveerib sind esmaspäeval hommikul tööle minema, ma ei tea. Et tegelikult sellele palgale mõtlemine, see pole üldse selliste numbrite ritta seadmine. Et siin on ikka tuleb teha sellist ka põhjalikumat eneseanalüüsi. Just. Ja nüüd jõuamegi tagasi, et see ongi see palgateadlikkus, millest eelmises episoodis ka rohkem juttu oli, et mis asi see palgateadlikkus on ja kes see palgateadlik inimene on. Nii et kui sa oled seda, siis sa saad aru juba eos, et
et asi ei ole ainult palgas. Ma olen seda hästi palju öelnud, asi ei ole ainult palgas. Ja see on tõsi. Aga sellega me lõpetamegi selle palgateema. Aitäh sulle, Irene, ja ma arvan, et kuulajad said siit hulgem mõtteainet. Aitäh! Aitäh! Börsisupp.